Un wil s'Zebra und de chli Lau nümme nus und i gwüsst hend, hen's ganz lut aagfange schluchze. Do isch grad de Vollmond ufgangen und het uf d'Erden abegelueget. Do het er gerüeft. Risch, Kindli, komm go luege. Also so öppis han i so lange Lüchte noch nie gseh. Nicht einmal, wo mir's Paradies noch gehabt. Da liegt sich ein Lau und ein Zebra in den Pfoten und briegt, dass man's bis da rauf gehört. Wollt's nicht einmal schauen, ob du noch kannst helfen? Und s Rischkindli isch zu dem ugliche Bärli abegfloge. Natürlich hen's Zebra und de Lau nüt gewüsst, wer vorne steht. Sie hend ja noch nüt vom Weihnachtskind gehört. Aber es isch ihnen eineweg ganz licht ums Herz worden und sie hend dem Christkind ihren Kummer verzählt. S Christkind het e bitzeli nachgedenkt und dann het's gesagt: „I weiss öppis. I tue eu einfach verwandeln in en Stofflau und e Stoffzebra. Stofftier hend nie Hunger, au Laue nöd. Und dann will i dafür sorge, dass ihr immer chönnet zämmebliebe.“